Helo a chroeso i bawb sy'n ymuno â ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain, a hynny ar Sul y Pasg. A very warm welcome to everyone who's joining us here today on this glorious Easter Sunday from the Welsh Church of Central London. And we begin as ever with a brief word of prayer, gair byr o weddi yn y Gymraeg ac yna yn Saesneg i ddilyn. Felly, gawn ni droi at yr Arglwydd nawr mewn gweddi. Let us turn to God in prayer. Cydweddïwn. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, gorfoleddwn yn neges fawr y Pasg, y newyddion da sydd wrth wraidd ein ffydd, gwawr wedi hirnos, cân wedi loes, a bywyd wedi marwolaeth. God and Father of our Lord Jesus, we rejoice in the great message of Easter, the good news at the heart of our faith, light after darkness, joy after sorrow, and life after death. Deuwn yn awr yn enw y Crist atgyfodedig ei hun. Amen. Jesus is always at his best when he's meeting with other people, in the company of others, whether that be in a physical way when he was here on earth, or in a spiritual sense following his death and resurrection. A dyna beth sydd gyda ni mewn gwirionedd yn y rhan o, o efengyl Marc sy'n cofnodi'r atgyfodiad. Geiriau y dyn ifanc mewn gwisg laes wen, hwnnw oedd yn eistedd ar ochr dde y bedd pan ddaeth y gwragedd gyda'i, gyda'i peraroglau, a ddywedodd wrthyn nhw, Ewch, a dywedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr, y mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef, fel y dywedodd wrthych. And these are the words I wish to consider for a short while today on this Easter Sunday. The words of the young man dressed in a white robe sitting at the right hand side of the tomb when he said, Go, tell his disciples and Peter that he is going before you to Galilee. There you will see him, just as he told you. Now, what do we have contained in these words? Well, we have an invitation extended and an invitation to his disciples to meet with him. Go tell his disciples. We also have a promise given. He is going before you to Galilee. And lastly, we have a promise kept. There you will see him, just as he told you. Felly, gwahoddiad, addewid ac addewid wedi chadw hefyd. Dyna tri phen ar gyfer eich ystyriaeth chi heddi ar Sul y Pasg. So firstly, an invitation extended. Go tell his disciples and Peter. Tell his disciples. What a glorious and kind invitation. And given directly, when you think of it, to the very people who had all forsaken him and fled only a matter of days earlier. Chi'n cofio hanes y noson drom anesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd, fel mae'r emyn yn dweud. Roedd pob un ohonyn nhw wedi cysgu ac, ac yna wedi ffoi, wedi cilio. The very night that Jesus needed company most, his disciples slept, and even when they awoke, they ran away. When the going gets tough, as the saying goes. And we might all well say, well, shame on them, every last one of them, shame on them for letting him down during his hour of need. But Jesus wasn't ashamed of them. Because here, one of the first things that he does through the words of the young man at the empty tomb was to invite them to join with him. Dyw e ddim yn dewis a dethol rhyngddyn nhw, falle trwy sôn am, am y rhai oedd wedi bod yn fwy triw a ffyddlon iddo fe, ond yn hytrach mae'n gwahodd pawb, pob un ohonyn nhw i ymuno gydag ef. And isn't that fact in itself a great comfort and encouragement to us all on this Easter Sunday morning. He could well have said, although it would have been completely out of character for Jesus, but he could have said, "Well, I disown the lot of you, you cowardly lot, and I won't acknowledge you as my disciples anymore." But haven't we all played the coward at times? Aren't we all guilty of sleeping on the watch, as it were? Not doing all we can and should. Ond dyma fe yn ein gwahodd ni hefyd. Gwahodd pawb sy'n arddel ei enw yn Arglwydd ac yn Waredwr i ymuno ag ef mewn ysbryd. Ac yn rhyfeddach fyth, cofiwch, mae yna wahoddiad arbennig yn cael ei estyn i'r un oedd wedi bod yn wath na'r gweddill mewn gwirionedd. "Dywedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr." Tell his disciples and Peter, the very one who denied his Lord three times, he receives a special invitation. The one who after being full of self confidence at one stage, trembled and denied even knowing Jesus. Os oes un ohonom ni, cofiwch, yn teimlo ein bod yn anheilwng ac yn annigonol, ddim yn ddigon da falle i fod yn aelod o eglwys neu gapel, cofiwch, cofiwch am wahoddiad Iesu i bawb yn ddiwahân i ddod ato fe. I'm very fond of that saying about the church. The church is not a museum for saints, but rather a hospital for sinners. And here we have the invitation, this kind and generous invitation, no matter how far short of the mark we've all fallen, to accept graciously and gratefully this invitation, y gwahoddiad yma. "Arglwydd, dyma fi ar dy alwad di. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Galfari." Which leads me to my second point today, a promise given, addewid wedi rhoi. He is going before you to Galilee. If you look at chapter 14 of Mark's Gospel, two chapters before this chapter 16, and the section where Jesus foretells Peter's denial of him, you'll read these words: "But after I am raised up, I will go before you to Galilee." Bydd e yno, ble bynnag mae wedi addo i fod, achos dyw e byth yn torri ei addewid. Do you know some people who can arrange to meet in a certain place at a certain time, and you can be sure of one thing, they won't be there? Yeah, they definitely won't be there on time, and they might not even turn up at all. I know a few people who fall into that category, but before we start judging others, I'm sure circumstances have caused us to do the same ourselves at times. Yes, we can all be guilty of that. And all frivolity aside, this isn't the case with Jesus. When he says, "I will go before you to Galilee," he will go. When he promises to meet with his people, he will meet with them without fail, only that we seek him in the right spirit. Chi'n cofio ei eiriau eraill e, a hynny fel addewid i ni gyd. "Canys lle bynnag y mae dau neu dri wedi ymgynnull yn fy enw i, yno yr ydwyf yn eu canol hwynt." And isn't this particularly true of the communion table? That's where we meet with him spiritually. I feel at times that we don't make enough of a special occasion of the communion service, especially in our non-conformist tradition in chapel. There used to be much more importance and preparation placed on the communion service. I'm sure perhaps some of you listening now can remember the Cwrdd Paratoad, the preparatory meeting held usually a week before each communion service, making sure that everyone was sufficiently prepared to receive the bread and wine. I ni yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain wedi cyflwyno cyfamod eglwysig i adrodd fel rhan o'n, on hoedfaon cymundeb a hynny mewn ymgais i, i wneud yr oedfa gymun yn wahanol i bob oedfa arall. And it's this coming in spirit which can make him equally near to us all. And within this promise, he, he will always be the first at the meeting. He will always be the first because he's hosting the meeting. Have you ever heard of a host in inviting guests and preparing for, for an evening of festivities and, and then turning up afterwards, after everyone else has arrived? That would never do. Pan mae Iesu yn ein gwahodd ni i fwyta ac i yfed gydag ef, i swperi gydag ef, mae'n sicrhau ei fod e yno'n gyntaf, o'n blaen ni, i baratoi y ffordd, i braenaru'r tir, mae'n mynd o'n blaen ni i Galilea. And surely another reason why he's the first is, is the fact that he is much more ready for us than we are for him. Those of you who are familiar with the pulpit here at Castle Street, you'll know that there's a particular verse engraved on a brass plaque here, nailed securely to the wood of the pulpit. I'm looking at it now. The verse from John chapter 12, verse 21. It reads like this Syr, fe hoffem weld Iesu. Sir, we wish to see Jesus. It's a reminder, I believe, firstly and foremost, to anyone who stands in this pulpit and preaches from this pulpit that that is what he or she should seek to do for you as a congregation, people listening. But it's also a reminder to all of us that Jesus is more eager to have fellowship with us than we are to have fellowship with him. And that's why we should all actively seek to see and to find Jesus at all times. Sy'n fy arwain i at, at y pwynt ola dwi am rannu gyda chi ar fore Sul y Pasg fel hyn. Sef bod yma addewid wedi chadw. That's my final point for you after considering an invitation extended and a promise given is the fact that we have a promise kept. It was before he was crucified that Jesus said that he'd go before them to Galilee. And now, after his resurrection, he says, through the words of, of the young man, There you will see him, just as he told you. Nawr, soniais i yn gynharach am y bobl hynny a ninne yn eu plith nhw weithiau, sy'n methu a chyrraedd ar amser. Ond dyna chi rhywbeth trist arall, cofiwch, yw gorfod torri addewid, yndyfe? Ac wy'n siŵr ein bod ni gyd wedi gwneud hynny o bryd i'w gilydd ac yn teimlo cywilydd wrth orfod gwneud. But if we are guilty sometimes of, of breaking certain promises or even conveniently forgetting about certain promises we've made, Jesus never does so. And you may ask, well, why doesn't he do so? Well, for one reason, he, he never makes any promises without careful foresight and forethought beforehand. Now, we can make some rash and impossible promises to keep at times, can't we? Just because we didn't consider things beforehand. If we'd thought about the consequences, calculated, weighed up all the options beforehand, we might never have opened our mouths in the first place. But no promise of Jesus has ever been spoken in haste. Ac am reswm arall, mae enw da ei hun wedi glymu'n dynn wrth bob addewid a wnaeth erioed. Dychmygwch am eiliad ei fod wedi addo i fynd i Galilea ac yna wedi methu a chyflawni'r addewid honno. Os yw'r un o addewidion Iesu fethu, hyd yn oed y lleiaf ohonyn nhw, does dim llawer o bwynt i ni fod yma, yma heddi yn dathlu'r Pasg gyda'n gilydd. And don't some of us sometimes promise too much? And with all the will in the world, despite attempting to do so, we can't manage to fulfill our promises. And there's a thought to leave with you all on this, on this glorious Easter morn. A thought for us all to turn over quietly in our minds today. Jesus remembers all that he's promised. He never forgets a promise. He never breaks a promise. And he never makes a promise that he's unable to fulfill. Mae wedi addo, cofiwch, mae wedi addo i fod gyda'i bobl. Dim ond i ni geisio i gwmni a phwyso ar ei addewidion, dyna'n gobaith ni mewn bywyd. Dyna'n gobaith ni, dyna'n llawenydd ni, dyna'n nefoedd ni. Gobaith mawr y mae'r addewid wedi osod draw o'n blaen. A'n braint a'n anrhydedd ni ar fore Sul y Pasg fel hwn, ac ar bob bore arall o'r flwyddyn hefyd, yw i ni ymddiried a phwyso ar yr addewid honno. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.